Enggau Christina. Okay, minta kita sama bela bediri lalu tebiak jari enggau pengaga ati kitai nyambutka penatai pengantin lelaki enggau pengantin indu Mister Joe enggau Christina. Jadi kemalam kitu kitai meda pasangan merpati kitai chukup sigat, iya ke indu chukup bajik, iya ke bujang, iya ke lelaki. Chukup sigat dipeda kitai malam tu nyadi pengantin raja sehari kitai ke lemai tu. Lalu ngagai jurugambar kitai ambi manah-manah gambar pengantin kitai malam tu. Hari tu malam pemadu gaga kitai laban begulai enggau Joe enggau Christina udah lalu disabung jadi melaki bini. Nyadi pengantin laki enggau indu sama bela tama ke bilik. Bela sama masuk ke dalam kin ga kitai lagi enti iya chukup. Nama tuju kita bebala mayuh, nama tuju kita beraban-raban. Nya bekebuah nanya bala bala isan ku bisi datai nulung ditu. Jadi sebedau nerus ke bukai pia mega aku ngari ke anak aku empu Christina anak madik ku nya. Jadi nyangka sambut kami sebuat enda entu chukup. Engka utai nya enda entu betul, enda lurus, ku ngari ke sida sebilik. Minta ampun ari kaki sampai ke punjung pala. Nyangka utai nya tadi enda entu ngena lah. Engka bisi bisi salah enda chukup atur. Nya kebuah minta ampun ngari ke sida sebilik iya. Jadi sebedau aku ngeleka kelebar ribut tu, sekali agi sekali agi aku minta ampun lalu nyangka jaku tu enda betul, jaku tu enda entu bisi renjat. Orang meri besai terima kasih ngagai semua bala kaban belayan ke bisi datai ditu ari Belah Pinang baka ke malam tu. Pia mega aku meri besai ngagai bala ke bisi datai iya nya kami ari Kapit enggau bala ke aba Ketawit ditu kaki tangan kerajaan perintah pun bisi mega dipeda aku siku dua ke datai ditu. Ari segi sida ke bisi datai aku meri besai sekali agi terima kasih ngagai semua sida ke ulih nyukung sereta nulung aku lebuh ke ngaduka pengawa anak aku Belah Pinang. Baka semalam tu. Lebih agi ngagai Ati udah kala tadi ka bisi ti betunga ko aku. Nyadi aku tu ke datai ditu iya nya datai ari Miri munyi ko orang tadi sebedau aku nya ngemanjai ke randau aku tauka licha munyi ko orang tadi nya. Aku meri minta ampun engka penemu aku tu bisi salah engka tekeranjur bisi salah jaku kini diatu udah salah laban meh telpon dinga bisi enda bisi enda legi je salah sebut legi minta ampun ai nya kira ke jaku pembuka ne. Nyadi aku tu sebenarnya tadi datai ari tulang deka ngau ke Christina ditu jadi Christina tu nya anak aku. Nyadi iya bisi dua apai dua indai pia reti iya. Nyadi aku meri enggau pengaga ati meri selamat Melai Pinang ngagai Igat Kujo enggau Christina ke lemai tu. Aku minta kita nubit jari tanda kitai nya gaga seduai iya. Entua iya amat nya nyadi aku nya meri aku dikanggau ke orang bejaku ke kelemai tu. Jadi sebedau aku bejaku aaa dulu aku meri besai terima kasih ngagai kitai ke ulih atai ditu. Baka bala ke engka bisi terumah hari bukai baka kakitangan-kakitangan kerajaan enggau bala-bala kami ke ari ulu aku meri besai terima kasih enggau agai sida ke ulih enggau kami ngelulu lembung pengerami baka anak kami nya Joe enggau Christina ke bisi pengantin baru malam tu. Tau meh dikumbai Melayu tadi nama nya Raja Sari. Ati kitai begulai enggau Melayu kumbai orang Raja Sari. Ha jadi kitai malam tu kena kai nyambut selamat penanti. Berasuk ke tinchin nya nyadi ngagai bala reporter semua sida ke rindu meda sida ke berasuk tinchin tu diminta pengantin bediri magang bala pengantin nadai ke nya mayuh bala ke dua iko aja bunyi ke mayuh bala.